siab tau txais tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub nej sawv daws tau tuaj, tuaj txawv teb chaws tuaj ntau sawv daws tuaj hauv no, Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus na yom. Hnub no peb sib ntsib rau hauv no, peb ua ib tug Tswv tsaug rau qhov nws txoj kev hlub tseem nyob nrog peb txhua leej txhua tus ib yam nkaus thiab, tsoom nkauj tsoom muam thiab cov kwv tij sawv daws uas Yexus hlub. Yog lub sij hawm ntawm no ces kuv nej koom nrog kuv thov Vajtswv ces peb mus rau Vajtswv txoj lus na yom, peb mus rau Vajtswv txoj lus thiab es coj nej kom nej nim no nrog kuv thiab yom. Ces koom siab nrog kuv na. Haleluyas, me tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm no me nyuam muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub zus ntawm no me tus Tswv. Thov caw koj tus Ntsuj Plig dawb hlo nyob kuv lub siab txog los tawm tuaj kom yog koj li yam tseg koj li tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom cov los txoj pub nkag tus lub hlau, ua koj tsaug. Thaum pib txog thaum xaus cia Tswv Yexus koj hauv chim kav koj txoj koob hmoov rau koj tus Ntsuj Plig coj peb txoj hau kev kom me nyuam ua tau yam zoo thiab yam yog yam koj txaus siab. Txhua yam kuv me nyuam thiaj thov los ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Ok, lub sij hawm ntawm no peb yuav los kawm txog lub taub hau lus yom, lub taub hau lus qhia hais tias, lub me Meskas tias topics no yom, lub taub hau lus na yom, qhia tias Vajtswv lub zog yeej tsis ntshai dab tsi li. Yog koj thiab kuv peb nyob rau Vajtswv lub zog lawm ces peb tsis ntshai dab tsi li na. Ok, nej paub na, ua li cas cov uas twb ho rau hauv ntsuj plig, rau dej rau ntsuj plig, rau hluav taws tag, ua cas lawv tseem ntshai? Lawv rau tab sis lawv tsis tau nyob hauv Vajtswv lub zog na, vim tias lawv tseem muaj qhov dab os. Lawv xav los tseem ntshai, lawv tham los lawv tseem ntshai na, lawv npau suav lawv tseem txhawj na. Thaum zoo li no ces peb tau thov Vajtswv tiag tiag kom peb nyob rau Vajtswv lub zog na. Thaum yus nyob rau Vajtswv lub zog lawm mas yus tsis qaug zog li na. Txawm tias yog muaj npaum li cas los yus yeej tsis ntshai tsis poob siab dab tsi li na. Nej pom los? Twb yog li no, es kuv thiaj xav muab qhov no coj los txhawb peb lub zog kom peb nyob tau rau hauv Vajtswv lub zog. Qhov peb nyob rau Vajtswv lub zog dab tsi? Peb nyob nws txoj lus xwb os. Nyob nws txoj lus xwb ces peb tsis ntshai li na yom. Ces kuv txhawb nej zog ib qho ua ntej peb yuav mus rau cov lus na. Nyob rau hauv Lukas tshooj 10 nqe 19, Tswv Yexus tau hais tias nws yuav mus ntuj ceeb tsheej, nws muab lub hwj chim rau tag nrho rau nws cov thwj tim sawv daws, es tsuj tau tus dab ntxwg nyoog rau hauv koj thiab kuv, nej thiab peb qab xib taws, dab ntxwg nyoog ua tsis tau dab tsi rau peb raug mob no na. Twb tseg cov me nyuam dab lawm, tus huam nab kiag na, tus thawj coj kiag na. Yog li no koj thiab kuv peb thiaj li tawm plaws mus tawm tsam dab ntxwg nyoog thiab mus lawb dab thiab mus ntiab dab thiab mus thov Vajtswv pab rau cov muaj mob muaj nkeeg, cov uas muaj mob muaj nkeeg, dab pheej los hais lus rau los peb mus thov Vajtswv rau vim qhov tias peb tau lub hwj chim ntawd na. Peb tsum ntseeg tias peb tau no, ces peb mus ua ces peb yeej yeej tiag tiag li no na. Ho yog koj tseem muaj lub siab ntshai thiab poob siab ces zoo tshaj ces koj txhob mus thiab na. Kuv qhia rau nej dawb paug. Thiab kuv qhia ib qho rau nej, yam yog yus thov es Vajtswv pab zoo lawm, yus ua Vajtswv tsaug na, ua Vajtswv tsaug. Lwm tus tias lawv thov los ces ua Vajtswv tsaug foom koob hmoov rau lawv thiab no na. Rau qhov peb tus Vajtswv tsis xav kom peb sib txeeb credit, sib txeeb qhov uas ntsej muag ntawd na. Nej pom los? Tiam sis peb cov ua Vajtswv tes hauj lwm mas muaj cov txeeb ntsej muag na. Lawv txeeb los kav liam thov Vajtswv zam txim xwb na, rau qhov peb yog cov ua Vajtswv hauj lwm ne. Es koj mus nrog lawv sib do dab tsi, nws tsis tham nrog lawv sib do li na. Nej ua Vajtswv tes hauj lwm yuav ua tau yuav tsum yog ncaj ncees tiag tiag na, ncaj ncees rau Vajtswv tiag tiag, muaj kev ntseeg tiag tiag mas ua thiaj tau na. Yog txoj kev ntseeg tsis loj txaus thiab yus tsis tau qhov uas nkij los yog qhov khoom plig ntawd yus txhob ua. Yog koj mus ua ces thaum teeb meem tawm tuaj ces thaum no koj ho keb tsis tau ces npa nham na. Qhov no yog qhov kuv xav qhia rau nej. Vajtswv muab dab tsi rau koj ua qhov ntawd xwb na mog. Es txhob mus ua tias kuv mas ua tau ib puas tsav yam mus ua ces ib ntsis txog qhov tod mus tsis tau ces nyuaj. Koj tsav tau lub tsheb kauj vab xwb na, lub luv thim xwb na, koj mus caij mus tau dab tsi? Caij lub maiv dab tsi? Koj caij tau lub maiv xwb koj caij tsis tau tsheb plaub lub log na, koj mus caij tsheb lub plaub log dab tsi, koj tsis txawj ces mus sib tsoo xwb ces yuav mus teeb meem. Koj caij tsheb plaub lub log xwb koj twb tsis tau txawj caij nyoob hoom ne. Koj mus caij nyoob hoom ces koj ua cas thiaj ya tau, ua cas thiaj li tsawm tau? Kawg tuag. Peb nco ntsoov Vajtswv pub rau peb nyias muaj nyias ib qho, tab sis qhov Vajtswv pub rau koj no yeej zoo ib yam nkaus, tau nuj nqis ib yam nkaus na. Es peb txhob siv lub, ntshaw kom lub meej mom ib yam ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, nws nyob rau Nab Thuab na. Nws tus txiv hais rau kuv tias, kuv tus niam tsev mus caum xwb xa las tau ob xyoos nkaus, kom nws tau kiag zoo lub xa las no ces nws tau tsis tau, nws tsis tau li xwb xa las ces nws cia li vwm na nej paub. Tsis yooj yim os. Es koj qhov hauj lwm twb tsis yog qhov ntawd ne, koj twb tsis txawj tsav nyoob hoom ne, koj mus tsav nyoob hoom dab tsi ne? Koj twb tsis txawj tsav tsheb ne, koj mus tsav dab tsi ne? Qhov no kom peb paub, koj twb tsis txawj tsav lub thim ne, koj mus caij lub thim dab tsi ne? Ces yus ntog ces thaum ntawd tsoo yus tes yus taw, yus taub hau doog ntshav ces tej zaum yus lov ceg thiab. Yog toj ntxhab ces yus ntog toj ces tuag thiab na. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam, kom peb nco ntsoov, Vajtswv muaj ib yam rau koj, yeej muaj nuj nqis ib yam li kuv li thiab. Txawm yog kuv tau ntau ntau, koj tau me me los yeej tau nqi zog ib yam nkaus vim tib tug ntsuj plig xwb na, kom nej paub na. Es txhob tias, tus no tau npaum no, tus xib hwb tau npaum no, kuv kom tau kiag tus xib hwb ntawd no. Yog koj hais li ko ces koj tab tom nrog koj cov lus poob ntuj tawg kiag tam sim ntawd na. Puas to taub? Puas nkag siab? Vim Vajtswv yeej paub tias koj yuav haus tsis tau lub khob ntawd na, Vajtswv thiaj tsis muab rau koj na. Es koj pheej xav kom koj tau li no na, thaum koj xav kom koj tau no ces koj xav ces Vajtswv tsis muab rau koj na, rau qhov koj tsis tau, Vajtswv tsis xav kom koj muaj teeb meem ne. Ces koj xav ces dab ntxwg tias nws ntshaw muab rau nws no ntag. Dab ntxwg cev kiag los ces koj cav tias yog los no ces koj khaws nkaus mus siv ces koj muaj teeb meem thiab. Nej pom los? Tsis yog yooj yim na. Vajtswv tej cuab yeej ntawm no tsis zoo li tej uas koj khawv koob mus ua neeb, koj khawv koob mus kawm tej ntawd, tsis yog li na. Vajtswv tej cuab yeej no mas Vajtswv muab rau leej twg tus ntawd tau xwb, nej puas paub? Yog li ntawd thiaj muaj nuj nqis thiab tseem ceeb ntag. Yog tias tas tus sib kawm tau mas kuj tsis muaj nuj nqis dab tsi li lawm. Ib yam li ua neeb ua khawv koob ces koj tau ces koj hais tod tod tau tod tuaj kawm ces thoob teb chaws li thiab, puas muaj nuj nqis? Tsis muaj na. Yog li mas peb tus Tswv yog tus zoo tshaj plaws, es nws muab yam twg rau koj los yuav yam ntawd na mog. Es txhob mus yuav yam uas yus ntshaw, tab sis yuav yam Vajtswv pub rau yus. Qhov ntawd yog qhov kuv tawm nej los yog kuv warning nej, kom nej txawj ntshai thiab txawj nkag siab. Tej zaum koj twb tau qhov zoo kawg nkaus lawm, tab sis koj pom ib tug xib hwb tuaj txawv teb chaws tuaj, koj pom ib tug xib hwb txawv zos tuaj, txawv nroog tuaj, ces nws tuaj ces koj xav tau li nws tau thiab ces koj cia li kom mus, kom nws thov rau koj ces ne koj twb tsis tau, koj muab koj qhov Vajtswv muab rau koj pov tseg ne. Ces koj zoo li tus dev uas kwv pob txha taug choj na. Hauv qab choj mas muaj lub pas dej os, mas nws kwv yav pob txha no taug choj mas ua cas nws ntsia tus hauv daim duab, nws daim duab na, yeem rau hauv tus, lub pas dej hauv, ua cas tus dev hauv tseem kwv yav pob txha loj tshaj nws yav thiab no na. Ces nws xav mus muab yav loj loj, xav mus txeeb ces nws tso plhuav nws qhov ncauj ces pob txha poob rau hauv dej ces nws tib paj paws mus rau dej mus txog ces pawv tsis tau dab tsi li. Nws yav pob txha nws kwv los pawv, ho nws hauv tom ces tau ib kaug dej nqos ib kaug dej xwb ces tas. Peb ua Vajtswv tes hauj lwm nws zoo li ntawd na. Vajtswv muab rau koj, yuav koj qhov Vajtswv muab xwb na. Es txhob mus yuav ntau ntau yam na. Vajtswv muab rau koj tsawg yam yuav tsawg yam xwb. Koj twb tau nqi zog, koj twb tau txoj sia ne, koj tseem ntshaw dab tsi thiab na? Tsis tas ntshaw dab tsi li los mas. Nej pom los? Twb yog li no kuv thiaj xav qhia kom nej paub. Ok, zaum no nej nkag siab qhov uas nim no tej khoom plig Vajtswv pub lawm no ces kuv coj peb mus txoj lus na. Thiab peb mus saib rau Nehemis tshooj 8 nqe 10 na. Nws hais tias, nej cia li mus tsev thiab mus noj mus haus tej cawv qab zib, tej cawv qab zib thiab muab ib txhia faib rau cov neeg uas nim no tsis muaj txaus. Hnub no yog hnub dawb huv rau peb tus Tswv, yog li ntawd tsis txhob nyuaj siab. Txoj kev zoo siab uas tus Tswv muab rau nej yuav ua rau nej muaj zog tuaj. Yus muaj lawm luag tsis muaj, tus tod tsis muaj los yus muab pub rau tus tod kom nws muaj thiab, kom nws ho txaus noj thiab yog. Qhov no yog txoj kev sib hlub uas Vajtswv pub rau peb. Es qhov no haum Vajtswv siab, yog peb ua li no ces Vajtswv txhawb peb lub zog, ces peb rov qab muaj zog thiab. Es txhob yog tias tus tod tsis muaj los yus muaj ces yus noj yus ntsiag to xwb es tsis pub rau tus tod thiab ces lawv txom nyem ces qhov ntawd tsis haum Vajtswv siab na. Peb nyob teb chaws twg los kav liam, yeej muaj ib co muaj ib co tsis muaj, los peb ntseeg Vajtswv ib yam lawm peb sib pub, peb sib pab, sib pub rau kev noj kev haus, sib txhawb zog rau kev noj kev haus, qhia kom paub ua ib tug neeg zoo rau Vajtswv. Txawm yog tus tsis ntseeg Vajtswv los yuav tsum hlub lawv, qhia txoj kev ncaj ncees rau lawv, qhia txoj kev dawb huv rau lawv. Cia Vajtswv mam li tshem, mam li pab lawv zoo dua li. Koj pab tsis tau tiam sis Vajtswv pab tau. Yog koj hais rau nws lawm koj tsis txhaum plaub, koj tsis ris nws lub txim tuag, koj txoj hauj lwm yeej tiav xwb xwb li, txhob txhawj. Nws hais ntxiv nyob rau Yaxayas tshooj 41 nqe 10, nws thiaj hais tias, tsis txhob ntshai na, kom peb tsis txhob ntshai na, rau qhov kuv yeej nrog nraim nej, rau qhov peb tus Tswv yeej nrog nraim peb, es txhob ntshai. Kuv yog nej tus Vajtswv, mas nej tsis txhob poob siab. Nws yog peb tus Vajtswv na, peb tsis txhob poob siab, tsis txhob txhawj, tsis txhob ntshai na. Peb ua dab tsi kom tsij ua ntag, thov tus Tswv tas ces peb ua mus xwb na. Kuv yuav txhawb kom nej muaj zog thiab pab nej. Kuv sab tes xis uas muaj yeej yuav puag rawv nej na. Rau qhov Vajtswv sab tes xis uas muaj yeej ntawd puag rawv peb sab tes xis dab tsi? Yog lub zog ntawm peb tus Tswv ntag. Rau qhov Vajtswv yog peb lub zog na. Nws yog peb lub zog uas sab tes xis uas muaj zog kawg nkaus ntag. Es cia siab rau nws, ntseeg nws, ua li nws hais, peb thiaj yuav kov yeej. Cia peb mus saib rau Paj Lug tshooj 8 nqe 14 na, nws hais tias, kuv muaj lo lus ntuas thiab muaj zoo tswv yim, kuv muaj kev thoob tsib tau nrog zoo, thoob tsib tau nrog, thoob tsib thiab tau nrog muaj zog. Rau qhov peb tus Tswv ntawm no mas nws muaj lub tswv yim zoo heev. Nws to taub thoob tsib tau nrog mas yog nws to taub txhua yam uas yuav los mus na, uas nws yuav ua ntawd na, nws paub tag li lawm no na. Nws tsis tas yuav mus nug lwm tus li lawm, nws yeej paub tas tias nws yuav ua li cas lawm. Es peb cia siab rau nws na. Ces yog nws coj peb lawm ces peb yeej kov yeej txhua yam li, peb tsis txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi li na. Nej pom los? Twb yog li no, ib co nej twb ntseeg Vajtswv, Vajtswv twb pab nej lawm, tiam sis yus muaj mob tuaj yus thov Vajtswv, yus twb tsis rau, twb tsis muaj kev ntseeg txaus, yus tseem muaj siab tas thov Vajtswv tsis paub zoo ntshe kuv tau mus saib xyab ho, ces yus tseem muaj lub siab zoo li no ces Meskas tias doubt na. Yog nej muaj li no ces nej thov Vajtswv los Vajtswv tsis pab nej li na. Ces no thov ob laj peb lwm, tus me nyuam no kub tsis laj lawm ces, yog thov thov qab qhuav tas tsis zoo ces mus saib xyab mus ua neeb lauj no ces rov qab mus ua dab. Ces qhov no yog qhov peb plam Vajtswv peb mus ua dab qhev li lawm os. Ces dab muab cab lawm ces dab kuj ua kom zoo thiab lauj. Tab mus zoo ib nyuag ntu ces dab yuav noj dab rov qab hais ua mob ces rov qab mag dua no na. Es nco ntsoov tias peb ntseeg peb tus Tswv lawm ntseeg tiag tiag. Peb yuav tsum paub tias nws yog tus uas thoob tsib to nrog thiab muaj zog kawg nkaus yuav pab peb na. Peb tsis txhob mus tig hlo tod tig hlo tod no na. Ua neej ruaj ruaj rau ntawm peb tus Tswv Yexus. Zaum no peb mus saib Filipis tshooj 4 nqe 13, nws hais li no: Kuv muaj cuab kav ua tau txhua yam los ntawm Yexus Khetos uas txhawb kuv lub zog. Yog tias koj ntseeg tiag tiag na, koj yeej ua tau, muaj cuab kav ua tau txhua yam uas Tswv Yexus pab koj na. Tswv Yexus txhawb koj lub zog ces koj ua tau na. Yog vim li cas? Lawv hais tias, ub, nrad mas muaj dab na, nej mus mas dab hem xwb na, tab sis koj thov Vajtswv koj mus, pab tsis muaj dab tsi li. Koj mus los tsis muaj dab tsi li, ces koj ua tau txhua yam. Ua ntau mus ntau tuaj, lawv hais qhov ub qhov no muaj dab los koj mus tsis muaj dab tsi, koj mus tau los ces thaum no ces lawv mam ntseeg koj tias, o, yawg no los tus niam tsev no muaj Vajtswv na. Rau qhov peb mus na peb txiv neej yawg los tseem muaj teeb meem rau peb, tab sis tus niam tsev no nws mus tsis muaj dab tsi li. Yog li ntawd mas peb yuav tau nug saib nws tus Vajtswv tus twg. Ces thaum no ces lawv tuaj nug koj ces koj mam qhia koj tus Vajtswv yog Tswv Yexus Khetos ntag. Ces koj yuav coj tau lawv los cuag Vajtswv. Ua zoo qhia, ua zoo hais kom lawv to taub. Txhob thuam, txhob thuam txog txoj kev cai lawv tseem ua, txoj kev cai lawv tseem ua na, txhob thuam, tab sis koj qhia koj rau lawv xwb na. Kuv mas thaum kuv coj kuv zoo no, tab sis thaum kuv los coj txoj kev cai ntseeg Vajtswv lawm mas kuv zoo li no, koj qhia koj tus kheej xwb tsis txhaum leej twg na. Ces yus thiaj tsis, dab ntxwg nyoog thiaj tsis tau chaw nkaug yus na. Ces peb mus saib Efexus tshooj 6 nqe 10 txog 18 na. Nws hais li no: Thaum kawg no kuv yuav tsum khov kho rau hauv tus Tswv thiab rau hauv nws lub hwj chim uas loj kawg nkaus. Lub sij hawm thaum koj tag kev cia siab lawm, koj tsum nyob khov kho rau ntawm tus Tswv na, ntawm nws lub hwj chim uas loj kawg nkaus na, nws yuav pab koj na, nws yuav txhawb koj lub zog ntag. Txhob thim rov qab na. Amen. Cia li muab tej cuab yeej uas Vajtswv muab rau koj, uas muab rau nej lawm los hnav, kom nej thiaj yuav muaj peev xwm sawv tau tawm tsam tau dab Ntxwg Nyoog tej tswv yim phem. Vajtswv tej cuab yeej dab tsi? Kev ntseeg, kev cia siab, kev ua nws tes hauj lwm tshaj tawm txoj moo zoo, kev thov Vajtswv, kev hu nkauj, kev qhuas Vajtswv, kev pe hawm Vajtswv, hais lus txawv txawv ntawm sab ntsuj plig. Es koj yuav tsum muaj tej ntawm no nyob rau hauv koj, tej cuab yeej no koj coj los hnav, kev ntseeg kom tseeb, txhob ntseeg qhov tsis yog, ntseeg qhov tseeb na. Ces koj yuav tsum yeej xwb. Tsis yog tias thaum kev tawm tsam no koj cia lam nrhiav tom tej tsis yog na, koj yuav tsum nyob rau txoj lus na. Kuv xav caw nej txhua tus cov paub ntawv Hmoob nej kav tsij kawm Vajtswv txoj lus na, nyeem Vajtswv txoj lus tiag tiag na. Vajtswv txoj lus ces twb yog Vajtswv los mas. Nej puas paub tias nej nyeem Vajtswv txoj lus ces Vajtswv hais lus rau nej no? Yog nej ua lus pov thawj ces yog nej qhia txog ua Vajtswv tsaug txoj kev Vajtswv pab nej no. Nej pom los? Mas yuav tsum nyeem txoj lus tiag tiag na. Yog nej tsis nyeem ces nej yuav pab tsis tau nej tus kheej os. Nqe 12, rau qhov tsis yog peb tawm tsam neeg ntiaj neeg, tiam sis yog peb tawm tsam tej dab uas nyob saum nruab ntug, tawm tsam tej uas muaj hwj chim, tawm tsam tej uas muaj hwj chim thiab tawm tsam lub zog uas kav qhov tsaus ntuj, tsaus ntuj nti nyob rau tiam no. Yog peb tawm tsam tus no yog tawm tsam Ntxwg Nyoog thiab. Tawm tsam Ntxwg Nyoog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus no tias, tus no tsis yog muaj hwj chim thib ob ntawm Tswv Yexus xwb lauj. Yog peb tsis muaj Tswv Yexus tej cuab yeej peb tsis yeej na. Peb paub tias Tswv Yexus yog txoj lus na mas peb tsum nyob txoj lus os. Txhob yog tias tsis kam nyob txoj lus, yus paub paub yus ntsuj plig qhia ub qhia no tuaj rau yus, yus nyob tod tsis yog li na, kuv qhia rau nej na. Yog koj txawm rau hauv dej tso kev txog kev txhaum tseg rau Vajtswv tus ntsuj plig hais lus txawv txawv, koj tau lub chim saum ntuj ceeb tsheej, koj txawm no rau hauv hluav taws, koj lub neej hloov, koj hlub kwv tij ntsej txhua yam, koj hlub koj lub cev, koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, tawm plaws mus ua nws tes hauj lwm ib yam li koj thiab kuv peb tuaj hauv no. Los yog koj tsis nyob hauv txoj lus na, cov uas paub tsis paub ntawv, yog koj tsis tuaj mloog peb cov uas qhia Vajtswv txoj lus qhia rau nej ces kuv guarantee tias 3 xyoos xwb koj plam kiag na. Xyov koj puas nyob txog 3 xyoos na. Rau qhov koj tawm txoj lus ces koj tawm completely, tawm tag nrho ntawm Tswv Yexus li na. Tawm ntsuj plig Tswv Yexus, Vaj Leej Txiv Vaj Leej Tub, koj tawm tag nrho qhov no li na. Rau koj tsis nyob txoj lus ne, txoj lus twb yog Tswv Yexus ne. Ces yog koj twb tsis nyob txoj lus ces koj twb tsis nyob rau tus tsim ib puas tsav yam lawm. Ces puas muaj leej twg pab tau yus? Tsis muaj tus pab tau na. Xij nej pom qhov no los? Kuv xav kom nej paub qhov no na. Es txhob tawm txoj lus na, txoj lus yog Tswv Yexus ntag. Amen. Nws thiaj hais nqe 13 tias, yog li ntawd nej cia li muab Vajtswv tej cuab yeej los hnav kiag tam sim no na. Yuav tsum ntseeg na. Yuav tsum ntseeg tiag tiag na. Nyeem Vajtswv txoj lus, tshaj tawm Vajtswv txoj lus na, txoj moo zoo na, qhia qhov tseeb na, tawm plaws mus ua tes hauj lwm ntag. Nej tsis ua dab tsi ntau na. Nej cov tsis paub ntawv kuv qhia rau nej, nej hais nej twb tau. Lawv nug tias, koj puas ntseeg Vajtswv os? Yog rau sab Nyab Laj lawv tias koj puas ntseeg Tswv no, koj tias, kuv ntseeg os. Koj puas paub tias Tswv Yexus tus tub? Koj tias, kuv paub mas, Tswv Yexus Vajtswv tus tub. Koj twb tau nqi zog ntau kawg nkaus saum ntuj ceeb tsheej na. Tib lo no xwb na. Ho kuv kom nej nyob txoj lus mas yog li no. Twb yog li no, muab nws tej cuab yeej los hnav kiag ces koj yeej xwb. Amen. Yog nej ua li ntawd, Hnub uas tej kev phem los txog, nej thiaj yuav sawv tau khov kho. Yog tias peb ua Vajtswv tes num, peb ntseeg, peb muaj lub siab ntseeg tiag tiag, peb tsis thim, txog hnub tej kev uas sim siab tej kev tawm tsam los txog, peb thiaj nyob khov kho lawm, peb thiaj tsis plam lawm. Yog peb tsis ua li no ces cov kev nyuaj siab ntxhov plawv no los raug yus ces yus tso Vajtswv tseg ntag na. Nej pom los? Ces kuv qhia ib qho, peb cov Hmoob txais ntsuj plig yog xyoo 1980 los na. Kuj ua tsawg rau cov xib hwb uas Vajtswv xaiv lawv rau lub sij hawm ntawd. Tab sis thaum xaiv lawv tas lawm ces lawv tsis nyob Vajtswv txoj lus na. Nej pom los? Lawv hais lawv lub qhov ncauj nyiam li cas lawv hais li ntawd xwb na. Tib pab xib hwb na, tib lub hauv paus tab sis mas koj khav kuv khav mas nyias khav nyias mas, koj tias koj li zoo tshaj, kuv li kuv zoo tshaj, tus tod li nws zoo tshaj ces tsis sib hlub tsis sib pab li lauj, nej pom los? Ces pej xeem mas ntshaw qhov zoo ne, ces lawv nkag tuaj ces nyiaj ntau ces sib txeeb nyiaj lauj no ne, nej pom. Nej mus nug ne, cov tau ntsuj plig xyoo 80 los ua li no tiag, sib txeeb nyiaj lauj, sib ua plaub lauj. Twb muaj poj niam los deev hluas nkauj tim Thaib teb thiab lauj no ne. Kuv hnov tas, cov kas xev lawv muab rau peb hnov tas, nej tsis paub xwb os. Kev txhaum lawm ne, ua kev txhaum kev plees kev yi lawm ne, ua cas ua tau Vajtswv tes num? Ces sib ua plaub ntxhov quav ntiab ces sib fooj lawm. Nyias khav nyias ntse sib fooj tau peb xyoos ces cov ntaub ntawv sib fooj mas muab ib lub phij kav, tsheb uas phij kav uas tim nej mas cov hoj na, cov phij kav hoj tim Nplog teb no, thauj tsis tas nws cov ntaub ntawv na nej paub. Ib nrab poob nyiaj lauj, poob 3 lab nyiaj lauj. Ib co niaj hnub no tseem them tsis tau tas lawm nej paub los? Nej puas xav paub qhov tseeb mas? Ces ib co ces them ho ib co ces muaj ib sab ces muaj ib sab mus them lauj ne, ces ib sab tsis kam yuav nws thiab lauj tsam no na nej paub. Ces cov yeej los muaj plhus ces mus tua nyuj noj lauj, pem peb qaum tsev peb ces noj tas ces mob plab txhua tus yuav tuag thiab lauj no ne. Puas yog ua zoo? Tej no ne, kev phem na, ua ntxwg nyoog hauj lwm xwb. Txhob xav tias tus yuav yeej yuav tau, tus yeej los yeej tsis zoo dab tsi, tus swb los yeej tsis zoo dab tsi na. Ua puas tag thiaj ntsiag txog niaj hnub nim no. Kuv tsis yog thuam na, kuv kuj tu siab kawg hais tias muaj ib co zoo kawg uas cov los tau thaum ntawd es thiaj muaj hnub no thiaj muaj peb sawv daws, tab sis tu siab tias sawv daws tsis xyuam xim na. Pom nyiaj ces sib txeeb nyiaj lauj. Ces mus txawv teb chaws los mus tsis tias mus ua zoo ho mus tham hluas nkauj lauj, mus lav them rau tej tab laj lauj ne. Nej pom los? Hmoob zoo li no, kuv kuj tu siab hais tias cas tsis xyuam xim no na. Es peb sawv daws sib pab txhob ua li ntawd na. Hnub no Vajtswv pub peb, peb sib hlub sib pab tiag tiag. Txhob ntshaw qhov nyiaj ntawd, tab sis qhov nyiaj ntawd cia ua Vajtswv hauj lwm xwb na. Tsis yog koj li tsis yog kuv li, yog sawv daws li ua Vajtswv hauj lwm xwb. Es txhob sib khav theeb hais tias koj tus Vajtswv thiaj tus tseeb, yog tod tus mas tsis tseeb. Txhob sib siv ntsej muag li no. Yuav kom tau ntsej muag, yuav siv hwj chim li no tsis yog, Vajtswv tsis nyiam na. Hais ncaj ncaj rau nej os, nyob teb chaws twg los kav liam li lauj. Yog tus xib hwb siv hwj chim li no, khav khav li no ces tsis ntev pawv ntag. Nej pom los? Peb ua Vajtswv hauj lwm, cia Vajtswv tus Ntsuj Plig coj peb, peb nyob hauv txoj lus xwb na. Txhob txawj dag nyiaj no na. Peb yuav mus tshaj tawm qhov no mas npaum no, mus quav dev mus ua dab tsi tsis tau li, vim qhov dag nkaus xwb. Cov neeg dag Vajtswv twb tshem tawm tas lawm, tsis muaj dab tsi ua li. Tsis hais nyob teb chaws twg na, txhob dag na cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na. Kuv qhia ib qho, yog ntawm kuv lub qhov muag pom kiag, muaj ib tug niam tsev, kuv tsis hais nws npe, nyob teb chaws Nplog. Nws tuaj, nws xav tau ntsuj plig thiab hluav taws. Kuv thov Vajtswv Tswv Yexus muab nws rau rau hauv, nws zoo siab heev li. Tab sis nws poob rau txoj kev ntshaw nyiaj. Nej pom los? Thaum nws tau li no ces dab ntxwg sim tuaj na, ces nws tsis ceev faj ces Muaj ib tug yawg txawm hais tias, tuaj txog ntawd ces tias, kuv xav toob kas neeg mus yug kuv cov npua, mas mus yug npua mas kuv muab nyiaj rau ua tsev zoo zoo ces nws muaj 10 tus nyuj los 15 tug no, txawm muab cov nyuj no coj mus muag ntag lauj, ces yuav mus raws tus ntawd qab. Ob, muab cov nyuj muag tag, tab sis xwb tau no tus niag yawg ntawd niag dag, niag neeg loj leeb niag dag xwb lauj. Ces ob, muab nyuj muag tas rov qab mus thim nyuj ces ob, lawv tias koj twb ua no peb twb yuav tas mas koj thim mas muab peb yuav ib tug dawb na. Ces nws tau poob ib tug dawb dawb tsis tau dab tsi kiag. Nej pom los? Dab ntxwg nyoog sim tsis yog sim sab ntsuj plig xwb na, sab nqaij tawv tib si nej puas paub? Ces thaum no ces nws hais tias, qhov uas nws ua ntawd qhov nws, no, lawv hais tias nws tsis meej pem no ces nws tias yog tuaj ntawm Xwb Vaj Pov nws tau ntawd nws thiaj li zoo ntawd ces kuv twb muaj cov neeg nyob ze tid ne. Ces lawv qhia tuaj rau kuv tag. Mus ces tau ces nws mus txog qhov twg los nws khav, mus txog qhov twg los nws khav ces ua ua ces ua yuav puas tsuaj tag ne. Tom qab thiaj hu tuaj rau kuv, nws thiaj tuaj thov txim. Kuv tias tsis ua cas na, kuv ua xib hwb tau 16 lub xyoo. Cov uas kuv thov Vajtswv es Tswv Yexus muab lawv rau ntawm ntsuj plig thiab hluav taws tsis muaj ib tug yuav vwm li koj. Koj los yeej tsis vwm tib yam, tab sis koj poob rau kev ntshaw nyiaj ntshaw txiaj. Ib tug nyuj, ib tug yawg npua mus, cov mus yug me nyuam qhov twg nrhiav tsis tau mas mob siab tus npua no tshaj mob siab Vajtswv lawm thiab no, nej paub los? Peb txhob ua li ntawd na. Cov niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas, Vajtswv hlub koj tshaj li tus nyuag npua los tus nyuag nyuj los tus nyuag twm koj muaj ntawd na. Es koj muab koj tus twm thiab tus npua tus nyuj no, o, yog Vajtswv tsis pab kuv hlais tsis tau ces kav liam kuv tsis ntseeg. No yog mus yog na. Koj ua dab ntxwg nyoog hauj lwm xwb yog koj ua li no na. Nco ntsoov os, qhov no kuv qhia nej na, ntawm kuv tus kheej na. Ok, peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus na. Thiab thaum tej kev tawm tsam ntawd dhau lawm, nej thiaj tseem nyob ruaj nrees. Yog peb nyob rau peb tus Tswv tiag tiag, peb nyob txoj lus tiag tiag, tej kev tawm tsam ntawd dhau, zoo li kuv tham no na, dhau los peb nyob peb li qub li na. Peb tseem nce ib theem thiab lauj. Vim nce ib theem li cas? Rau qhov peb raug qhov ntawd los lawm, peb paub tias yuav ua cas zoo ua cas tsis zoo, yuav ua cas peb thiaj yeej ua cas peb tsis yeej, peb paub ne. Yog peb nyob ntawd los peb thiaj paub lauj. Ib yam koj tsis mus kawm koj yeej tsis paub ne, puas yog? Amen. Es kom nej to taub qhov no no na. Nqe 14, yog li ntawd nej cia li sawv khov kho npaj kom txhij tos na. Peb ib tug ntseeg lawm peb tseem sawv khov kho npaj txhij tos ntag, yuav tawm tsam ntag lauj, tshaj tawm ntag lauj, ua Vajtswv tes hauj lwm Vajtswv pub koj ua ntawd ntag lauj, hu nkauj ntag lauj, luag pov thawj ntag lauj. Ntau yam Vajtswv pub rau peb, peb tsis ua xwb ne. Peb pheej xav mus ua tib nyuag qho xwb no, nyias coj nyias qhov tuaj tso ua ke es peb koom ua mas peb thiaj tiav na. Amen. Cia li muab qhov tseeb los ua siv sia ntawm nej lub duav. Hais qhov yog xwb, hais qhov tseeb tseeb xwb, txhob muaj kev dag na, peb thiaj yeej os. Amen. Muaj ib tug niam tsev nyob rau sab Asia no thiab kuv tsis hais, nws twb rhaw me nyuam ib tug lawm. Nws tuaj hais tias nws mob mob nws taub hau thiab mob mob nws lub plab tsev tub. Kuv hais tias koj puas tau rhaw me nyuam? Nws tias a tsis tau ua, tsis tau no. Kuv tias koj txhob dag, koj rhaw me nyuam lawm. Nws twb tsis paub tias Vajtswv tus Ntsuj Plig hais li cas rau kuv na. Nws tseem dag li ntawd thiab. Kuv tias yog koj hais koj dag li ko ces koj tsis zoo na. Thov txim os, kuv yeej rhaw ib tug tiag mas no thiab. Nej paub, kuv xav qhia qhov tseeb rau nej. Yog yus ua txhaum lees txim na, lees txim rau tus Tswv, nws zam yus lub txim, txhob dag txhob muab zais npog. Yog koj zais npog npaum li cas koj muaj teeb meem npaum li ntawd xwb na. Nej pom los? Qhia ncaj qha. Muab txoj kev ncaj ncees, muab txoj kev ncaj ncees los ua daim hlau thaiv hauv siab, ua ncaj ua ncees txhob dag, txhob ua tsis yog, ua kom yog. Thiab muab lub siab uas kub lug mus qhia txoj moo zoo uas hais txog txoj kev kaj siab los ua khau rau. Kav tsij tawm mus ua Vajtswv tes hauj lwm zeg nej tuaj hauv no, tuaj qhia Vajtswv tes hauj lwm ntag, tuaj hauv no tuaj kawm ntag. Yog ua txoj khau rau, ua koj thiab kuv peb nyuam khaus rau tuaj ntag na. Nqe 16, nej yuav tsum tuav rawv txoj kev ntseeg uas ua daim hlau thaiv ces txhua lub sij hawm. Yog nej ua li ntawd nej yuav tua tau dab Ntxwg Nyoog tej xub hluav taws uas nws tua tuaj kom tuag mus. Yog tias peb ua li no na, ces peb yuav thaiv tau dab Ntxwg Nyoog tej kev phem kev tsis zoo kom neeg ua tuaj kom sab ntsuj plig kom muaj teeb meem, hais txog sab nqaij tawv kom muaj teeb meem, yuav tiv thaiv tau tej ntawd no. Dab Ntxwg Nyoog tej xub hneev hluav taws yog tej kev tawm tsam na, kom nej paub. Yog li ntawd mas peb yuav tsum nim no ua ib tug neeg zoo no yom. Txoj kev ntseeg mas tuav kom ruaj ruaj na. Ua li kuv twb hais rau nej, ciaj los ciaj nrog Tswv Yexus lub npe, tuag tuag Tswv Yexus lub npe na. Qhov no ntag, ces tej kev tawm tsam no tuaj peb thiaj kov yeej os, nco ntsoov na. Cia li muab txoj kev dim txim los ua kaus mom hlau ntoo, thiab muab Vajtswv txoj lus uas Vaj Ntsujplig muab rau nej los ua rab ntaj. Ok. Kev dim txim li cas? Koj twb raus dej ces twb tso koj txoj kev txhaum tseg, koj twb dim txim lawm ne. Muab qhov ntawd los tso los yus lub taub hau ua lub kaus mom hlau yus ntoo. Nej pom los? Ces thaum no ces Vajtswv muab tus Ntsuj Plig los, peb raus Ntsuj Plig ces peb tau tus Ntsuj Plig ces tus Ntsuj Plig yog rab ntaj rau koj tuav nram koj txhais tes ntag lauj. Koj siv tus Ntsuj Plig tawm tsam ntag hos. Yog li mas Vajtswv txoj lus thiaj tias, leej twg thuam neeg leej tub los tau, tab sis leej twg thuam Vajtswv tus Ntsuj Plig tiam no txog tiam kawg Vajtswv tsis zam txim, vim qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig yog rab ntaj rau koj tawm tsam ntag. Es koj tseem rov qab mus tawm tsam rab ntaj dab tsi? Yog koj mus xuas tes tuav hniav rub ces koj tes tu xwb. Nej pom los? Nqe 18 na, nej yuav tsum ua txhua yam na, peb yuav tsum ua txhua yam na, nej yuav tsum ua txhua yam no los ntawm txoj kev thov Vajtswv. Yog txhua yam peb ua no peb tau thov Vajtswv peb mam ua na, tsis yog peb cia li ncaj qha mus xwb os. Thov kom Vajtswv pab nej, yuav tsum thov Vajtswv ua yus txoj hau kev pab yus ntag. Yuav tsum thov Vajtswv txhua lub sij hawm raws li Vaj Ntsujplig coj nej na. Thaum Vajtswv tus Ntsujplig coj yus li cas mas yuav tsum ua li ntawd nkaus xwb ntag na. Ok. Ces kuv qhia ib qho qhov no kom nej paub. Tsam kuv hais no ces nej ho tsis paub na yom. Nej paub tias peb mus thov Vajtswv na. Kuv qhia rau nej os, ntawm no kuv hais na. Nej mus thov Vajtswv tab sis thaum nej mus mas yus yeej hais rau yus cov, yus pab uas yuav mus thov Vajtswv tias nej mus kuv ua li cas ua li ntawd xwb na. Nej txhob ua dab tsi li os, kuv hais li cas ua li ntawd xwb na, txhob sib cav na, mloog kuv hais na. Thaum mus txog tod, koj twb hais tas lawm tab sis mus txog tod nws mus ua nws ib yam lawm no na. Ua no xwb, peb ua no thiaj li os, peb muab no, tus no mas ntshai no mas peb muab kua txob rau noj ne. Yog nej nrog kuv mus ces kuv tias kuv tsis yuav qhov koj hais ko na. Yog koj hais li ko koj tawm, kuv tsis ua ev li na, thaum mus ua hauj lwm na. Yog koj mloog ces nyob, koj tsis mloog koj tawm. Rau qhov nws yog tus dab ntxwg nyoog siv los mus tawm tsam koj ntag, koj tsum paub na. Mus ua li cas tsum tus xib hwb los tus thawj coj coj li cas ces ua li ntawd nkaus xwb na. Tsis muaj hais ub hais no, niam pauv ub pauv no, yog cov li no ces dab ntxwg nyoog siv ntag. Es peb ceev faj na cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na, nej cov yuav ua hauj lwm na, nej yuav pom tej no tshwm tuaj na. Ua zoj qhov tsis tau mas hloov kiag qhov. Vajtswv tsis ua li ntawd na, qhia rau nej na. Vajtswv hais li cas ua li ntawd xwb na. Zoo ces zoo li lawm xwb na. Nej pom los? Muaj ib zaug kuv hais txog ntawm kuv, peb ua hauj lwm, peb mus ua Vajtswv tes hauj lwm ntiab dab na. Thov Vajtswv dab twb tawm ib tug niam tsev tias, au, nws niam hais tias muab kua txob rau noj mas nws ntshai ntshai kua txob no ces muab. No, yuav tsum kuv thov Vajtswv tso nej ua cas nej mam ua na. Tsis tau pub nej cia li muab na. Nej pom los? Dab ntxwg nyoog siv cov uas Hmoob hais, Nplog hais tias tsis teev, Hmoob hais tias tsis teev kaus loo na, tsis txwm 100 na. Mus txog tsis nws hais nws ib zaj, nws coj nws ib zaj lawm, luag tus xib hwb twb tsis tau ua, twb tsis tau thov Vajtswv txawm siv. ntaus dab lawm, txawm siv caum dab lawm nej pom. Cov no ntag, cov tsis yog na, txhob ua li no na. Kuv qhia rau nej, nej yuav ua hauj lwm ntau ntau tom ntej no na, nej yuav muaj ib co yuav ua cov hauj lwm uas ntiab dab kho mob na. Nej mloog os. Thaum luag thov Vajtswv xwb, thaum uas ua nyooj cuag tsov dhia tuaj no ces nyias khiav nyias lawm, tso xib hwb tid, tab sis thaum xib hwb tsa hlo tes es nuj tsim npog nkaus ces nws tej pw nthi lawm no ces sawv daws nti ntwg los mus tsa tes rau tus mob ntawd ntag, tus dab nkag ntawd ntag. Sawv daws tsa tes mas niam tsev txiv tsev mas qw los vab vab rau, tab sis nws sawv tsees tuaj mas khiav tag nrho lawm. Peb ua dab tsi li no? Kuv qhia rau nej txhob ua li no na. Kuv nyob ntawd los kuv qhia rau nej. Yog ib tug niam tsev na, ces koj yuav tsum muaj ob tug niam tsev hwj tus ntawd, ib tug hwj sab qhov tso. Koj tus xib hwb koj ua tau tes hauj lwm ntawd koj kav tsij nyob tom nws hauv ntej tsa tes thov ntiab tus dab tawm xwb na. Ob tug niam tsev koj yuav kom los ntawd yuav tsum ob tug muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv lawv na, koj thiaj txib tau na. Qhia ncaj ncaj rau nej os. Yog koj tsis txhob lam txib cov neeg tsis muaj ntsuj plig ib ntsis dab nkag ob neeg ntawd thiab koj nyuaj na. Nej pom los? Cov hauj lwm no lam yooj yim na. Tsis yooj yim li peb siab xav. Nej pom lawv cov lawv tsis nyiam ntsuj plig, lawv tsis kam ua qhov no. Kuv hais cov Hmoob xwb na. Lawv cov tsis ntseeg ntsuj plig lawv tsis kam mus qhov no vim rau qhov lawv ntshai na. Nej paub los? Tsis yooj yim os. Yog tus neeg mob ntawd, tus dab nkag ntawd yog ib tug txiv neej, nej tsum tau muaj ob tug txwj laug uas lawv muaj Vajtswv tiag tiag nrog nej. Koj tsum tau muaj cov li no nrog yus na. Ces ob tug ib tug tuav sab qhov tso, ces koj tuaj tom xub ntiag thov Vajtswv kom tus neeg vau cov dab tawm ntag, ces thiaj li zoo tau. Tsis pub cov los mus vig vig voog voog li na. Koj coj los thaum nws vau hauv tseem los kov thiab, nws tus ntawd twb tsis muaj kev ncaj ncees, twb tsis dawb huv, tej tus ntawd twb tsis muaj kev ntseeg, nws los kov ces dab muaj zog tuaj na. Nej ceev faj. Ua ntej thaum peb los mus, kuv tsis tau los ua xib hwb no, kuv muaj ib tug txheeb ze kuv nyob Fresno. Qhov no kuv tham me ntsis kuv mam coj rau Vaj Lug Kub, qhov no yog tawm ntawm Vaj Lug Kub los na. Kuv hais qhov kuv paub rau nej. Lawv mus thov Vajtswv rau ib tug neeg vwm, loj plaub ntxhov nphoov, hluas thiab. Lawv mus txog ces tsis mloog hais ne, tus khav khav theeb ces mus txog ces niam tsev txiv tsev los nim piav ywb yeev ces mus txog ntua xwb yawg ntawd pw zoo tus dhia li tus qav tuaj, teb tuaj khawm nkaus ib niag xib hwb nws duav ntag ces ho yawg dhia tsis dim, niag xib hwb nws me ho niag dab nkag nws loj ne. Ces dhia tsis dim ces nti tau ces los tsev, cia li mob, nej paub. Ntshai li. Yog li no, thaum ntawd ces tsis muaj ib tug kav mus thab kav mus thov rau li ne. Mas peb thov Vajtswv, peb Vajtswv hauj lwm mas xaiv neeg na. Kuv mas kuv hais rau nej tias kuv xaiv neeg os. Yog tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv nws kuv tsis pub nws los ua na. Yuav tu siab tsis tu lawm kav liam, koj nyob twj ywm koj ua lwm yam lawm, koj qhov tsis yog qhov no txhob ua na. Vim qhov kuv tsis xav kom nws muaj teeb meem. Amen. Peb rov qab los rau txoj lus na. Yog li ntawd nej yuav tsum npaj rawv tos thiab ua siab ntev thov Vajtswv pab cov ntseeg sawv daws. Yog yus muaj, yus nyob rau txoj lus lawm, yus ua siab ntev thov Vajtswv pab cov ntseeg, tsis hais Hmoob tsis hais lwm haiv neeg, lawv ntseeg ces peb thov Vajtswv pab lawv. Amen. Es kom nej to taub tej ntawm no kom zoo. Cia peb mus rau Efexus tshooj 6 nqe 13 na. Yog li ntawd, cia li muab Vajtswv tej cuab yeej los hnav kiag tam sim no. Koj puas tau npaj txhij xwb? Yog koj mus ua hauj lwm lawv tsum muab tej cuab yeej los hnav na. Yog nej ua li ntawd, hnub uas tej kev phem los txog, nej thiaj yuav sawv khov kho thiab thaum tej kev tawm tsam ntawd dhau lawm nej thiaj yuav nyob ruaj nrees. Nws remind yus na. Tej cuab yeej na puag ta kuv twb hais ne, kev ntseeg, ncaj ncees, qhov tseeb, ntsuj plig na, kom peb to taub qhov no. Amen. Coj los nyob rau yus tiag tiag. Peb sab Ntawv Nkauj tshooj 18 nqe 2 na nws hais li no: Tus Tswv yog lub pob zeb, nws yog lub chaw saib xyuas uas ruaj khov kuv vam, tus Tswv yog kuv lub pob zeb uas yog lub chaw rau kuv mus nkaum. Nws tiv thaiv kuv yam li daim hlau thaiv kuv lub cev. Nws tiv thaiv kuv thiab muab kuv tso rau qhov chaw siab kawg, qhov chaw tso siab lug. Yog koj cia tus Tswv coj yus na, tus Ntsuj Plig coj yus ces yus tsis muaj teeb meem li na. Yus dhau plaws dhau plaws xwb, ua dab tsi los tiav hlo xwb. Nej pom los, nws tiv thaiv yus lawm. Ok, cia peb saib nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 17 nqe 1 na. Tus Tswv yog lub teeb thiab yog kuv txoj kev cawm dim, rau qhov yus tus Vajtswv yog ua rau qhov yus pom kev, ua yus paub, ua yus nkag siab, nws yog yus lub teeb, ua rau yus pom kev, thiab nws pab yus kom yus dim. Yus ua li nws hais, nws qhia yus ces yus yeej dim xwb na, tsis muaj teeb meem na. Kuv yeej tsis ntshai leej twg li, rau qhov yog yus muaj li no yus tsis ntshai dab tsi li na. Amen. Tus Tswv tiv thaiv kuv ntawm txhua yam kev puas tsuaj, txhua yam kev puas tsuaj, kev mob, kev nkeeg, kev ploj kev tuag, kev txhawj kev ntshai, dab ntxwg nyoog ntsuj plig dub ntsuj plig cuav, tus Tswv tiv thaiv tag nrho txhua yam, tsis muaj teeb meem rau yus. Amen. Kuv yeej tsis ntshai kiag li, rau qhov tus Tswv nyob hauv yus lawm ces yus yeej tsis ntshai kiag li ntag. Kav yus cia li ua lawm xwb, ua raws li qhov nws pom zoo yus ua. Qhov nws pom zoo na yog yus thov Vajtswv ua ntej, yus yuav mus thov Vajtswv rau leej twg yuav tsum hais pab uas yus team, yus pab yuav mus thov Vajtswv no yuav tsum tau thov Vajtswv pab, cov pab ntawd thiab pab yus cov tsev neeg txhua txhua tsev neeg ntawd thiab peb mam mus thov Vajtswv rau tod. Ces peb mam mus ua tes hauj lwm ua raws li nws tus Ntsuj Plig coj yus mus xwb. Amen. Qhov no yog qhov tseem ceeb kuv xav qhia peb kom peb paub ua Vajtswv tes hauj lwm. Tej zaum Vajtswv muab koj tes hauj lwm tsis zoo li xib Vaj Pov tes, tab sis koj tau mloog tus Ntsuj Plig coj koj na, koj tsum nyob hauv txoj lus na koj thiaj ua tau na. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no yog peb tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus na, los yog tsis nyob hauv tus Ntsuj Plig peb ua tsis tau ib yam dab tsi kiag li na. Qhov no mas tseeb tseeb os. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog li no xwb, ces kuv thov Vajtswv xaus qhov no na. Haleluyas, me tus Tswv, koj tsaug, muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub Zoom no. Yam uas tawm kuv lub qhov ncauj los yog yam tseeb ces mus rau txhua leej txhua tus kom tau, lawv khaws tau los pab lawv. Yam uas tsis tseeb koj muab hlawv kom ciaj hlua txoj puj nkag tus hlwb hau. Es cia tus Tswv cia koj ib leeg tau koob meej, Tswv Yexus cia koj tau koob mus ib txhis. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog li no. Es nej leej twg tsis nkag siab qhov twg los nej los nug kuv tau. Yog nej ho nkag siab lawm los ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Ces peb ho mus rau lwm kauj ruam kom peb tag sai thiab yom. Ok.